Vamos a información de la Ciudad de México. Clara Brugada, jefa de gobierno capitalino, firmó un convenio de coordinación interinstitucional para proteger el bosque del agua, llevado a cabo entre la Secretaría de Medio Ambiente y Recursos Naturales, la Procuraduría Federal de Protección al Ambiente y los gobiernos del Estado de Morelos y del Estado de México. Brugada Molina destacó que este convenio será firmado por mujeres y que será en defensa de este recurso. Asimismo, Alicia Bárcena Ibarra, ella es la titular de la Semarnat, resaltó que el objetivo es crear una política ecológica humanística que, si bien debe ser cercana a la gente, no debe poner a la gente por encima de la naturaleza.